Première interrogation que nous allons soulever. Monsieur Bah Oury est l'un des hommes politiques guinéens qui est né à Pita en 1958 et figure de l'un des opposants au régime présidentiel successif depuis le début des années 1990. Il est notamment le fondateur de l'Union des forces démocratiques de Guinée et de l'OGDN. Il est aussi le vice-président, le premier vice-président de l'UFDG et l'animateur national du mouvement pour le renouveau. C'est un peu ça. Nous n'avons pas dressé tout ce que M. Bah Oury a passé, puisque nous savons que le combat qu'il a mené, c'est un combat inlassable, un combat grandiose. Et c'est pourquoi nous n'allons pas, si on s'en tient à tout ce que Bah Oury a donné à la Guinée, je pense qu'on va passer la nuit ici aujourd'hui. Je le dis en tant que journaliste et je sais de quoi je parle. Et je le dis sans orgueil. Et bien, pour continuer un peu, je pense que mon frère va nous aider un peu en pulaar. Allez-y, s'il vous plaît. Voilà. Et puisque l'auditoire qui est là, c'est pas tout le monde qui comprend français, il serait mieux aussi d'expliciter un peu. Certains sont là, sont curieux de savoir qui est monsieur Bah Oury, mais tout ce qu'on a dit ici en français, ils n'ont pas compris. Donc, je vais devoir reprendre ça un peu en pulaar, malgré que je suis jeune de Conakry, donc le pulaar, ce n'est pas aussi... Voilà, on parle pas aussi bien pulaar que ceux qui viennent du Fouta. Voilà. E haray musiɓɓe yiɓɓe monsieur Bah Oury, ɓe ko musiɓɓe men, ko Guinéen ɓe, ko Fulɓe. Haray ko Pita ɓe heɓa depuis 1958. Haray ko tawiraaɓe kadi e yimɓe mawlanaaɓe wonɓe e hoore ndi leydi men ɗo Lagine, wonɓe wallitaade jamaa on, surtout sukaaɓe ɓen, e fii no ɓe hettira hoore maɓɓe, ɓe waawa janngude, ɓe waawa développagol. E surtout kadi, haray monsieur Bah Oury ɓe ɗon ɗon idée ɗo, wonaa hannde ɓe fuɗɗi politique. Ko depuis 1990. Donc, ɗum wonaa hannde. Au moins, ça fait 25 ans au moins. Je dis au moins, hein. Au moins, ça fait 25 ans comme ça. Haray, hiɓe e nder affaire o politique. Fii no Guinéen ɓe ɓen waawa e hettude hoore maɓɓe, jeunesse on no waawa gollirde no moƴƴiri, ɓe waawa développagol, ɓe waawa émancipagol. Donc, monsieur Bah Oury ɓe ɗon ɗon yiɗe ɗo, ko kamɓe woni fondateur e o parti njano, o parti njano mo fof anndi, wiyeteeɗo UFDG. Ko kamɓe woni fondateur on. E ɓe yiltii kadi, ko kamɓe woni fondateur organisation mo ɓe wiyata on ɗo e OGDH, e en définition, Organisation Guinéenne des Droits de l'Homme, ko kamɓe woni fondateur on kadi. Haray fenɗo ni, monsieur Bah Oury, ko kamɓe woni animateur national du mouvement pour le renouveau avec l'UFDG. Donc, haray ko ɗum ɗon mi faalno on hollude ka haali pulaar. Wassalam. Eh bien, merci pour ta complicité, frère. Nous allons continuer cette démarche, mesdames et messieurs. Eh bien, vous savez que monsieur Bah Oury n'est pas venu seul, il est accompagné par des grands cylindrés qui l'accompagnent dans ce combat fantasmagorique. Eh bien, pour commencer, nous allons vous dire tout simplement que monsieur Bah Oury est accompagné par cinq personnalités. Et on va commencer à citer le nom de monsieur Badial, qui est membre conseiller à la mairie de Ratoma, s'il vous plaît. Monsieur Badial. Monsieur Badial, voilà, monsieur Badial, c'est lui, monsieur Badial. On applaudit monsieur Badial. Voilà. Il est conseiller à la mairie de Ratoma. Voilà, nous allons continuer pour citer le nom de monsieur Goudoussi Diallo, qui est assistant membre du bureau exécutif de l'UFDG. Voilà, c'est l'assistant personnel de monsieur Bah Oury. Voilà. Et nous allons continuer avec monsieur Diaby Mohamed Lamine, qui est membre de l'UFDG. Voilà, monsieur Diaby. L'UFDG Renouveau, rectification. Renouveau. Voilà. Et nous allons terminer par mademoiselle Laura. Mademoiselle Laura, qui est là, qui accompagne monsieur Bah Oury. S'il vous plaît, c'est elle, mademoiselle Laura. Laura. Voilà. Merci pour l'assistance. Eh bien voilà, mesdames et messieurs, c'était juste vous briefer cette présentation et de cette composition de monsieur Bah Oury qui a accepté de venir ce soir rencontrer la jeunesse de Dar es Salaam. Eh bien, Voilà, on va attendre, la jeunesse s'est déplacée, s'est déployée. Tiens-bon, fournis-nous des chaises, s'il te plaît, les chaises. Voilà, regarde, quelle modeste personnalité. Monsieur Baouri, il est modeste. Il est modeste, c'est ça. Il salue tout le monde. C'est ça. Il salue tout le monde. C'est important. Il salue tout le monde. C'est important. Malgré que c'est une personnalité de notre République, mais il salue tout le monde, il se lève, il part à la rencontre de la population. Ça signifie beaucoup de choses. C'est salutaire quand même. C'est salutaire quand même. Et quand on sait que, voilà, c'est un monsieur qui, je l'ai dit à l'entame, c'est un monsieur qui s'est beaucoup battu, qui continue à se battre pour le juste, pour le vrai. Ouais. Il est toujours aussi, surtout mon confrère, il est à l'écoute des jeunes. Il écoute tout le monde. Et moi, je crois qu'il a 25 ans. Je crois qu'il a 25 ans. Et quand on me dit qu'il est né en 1958, je m'incline carrément. Et je me dis qu'il a 25 ans vu et cette qualité, cette modestie qu'il incarne en lui, et surtout sa magnanimité, sa grandeur d'âme. S'il vous plaît, monsieur Baouri va prendre place. Les photos viendront après, s'il vous plaît. Voilà. Baouri, venez. Asseyez-vous pour le moment. Ça, c'est à la fin. D'accord. Nous suivons une thématique. Ouais. Nous suivons une thématique. Monsieur Baouri, voilà, merci. Merci. Je pense que, mesdames et messieurs, avant qu'on ne commence le vrai boulot, le vrai travail, vous savez que nous avons été invités par des gens, nous avons été invités par des personnalités, nous avons été invités par une jeunesse consciente aujourd'hui qui œuvre dans l'émancipation de cette jeunesse pour l'épanouissement de notre République. Donc c'est pourquoi on va d'abord libérer le micro, voilà, aux concernés, afin qu'ils puissent ici nous déclarer rapidement leur discours de bienvenue. Voilà, au fait, ce n'est pas un discours, Je ne vous connais pas, hein, présentez-vous s'il vous plaît. Au fait, je m'appelle Diakité Ousmane et je suis diplômé en sociologie. Et je disais que je m'appelle Diakité Ousmane, je suis de Gawal et je suis diplômé en sociologie. Et en fait, ce n'est pas un discours au sens large du terme, c'est juste vous dire merci pour le déplacement que vous avez effectué, pour répondre et montrer aussi que vous êtes à l'écoute de cette jeunesse de Guinée. Donc, permettez-moi de vous appeler déjà, moi j'aime souvent le dire, à votre insu, j'aime vous appeler Monsieur le Président. Et vous allez accepter aujourd'hui que je vous appelle Président. Voilà. Et, Monsieur le Président, le premier vice-président de l'UFDG et l'animateur national du mouvement pour le renouveau avec l'UFDG. Au nom des jeunes de la commune de Ratoma, plus précisément ceux de notre quartier, Hamdallaye Konkassor, nous vous disons grand merci. Par la même occasion, nous vous exprimons notre profonde gratitude pour avoir répondu favorablement à notre invitation. Et nous disons aussi merci à toutes les personnes qui ont effectué ce déplacement. Aujourd'hui, nous savons, c'est le dimanche. Et normalement, dans les conditions normales, les gens se reposent. Mais vous avez décidé d'être là. Et les parents aussi sont massivement sortis. Et nous disons aussi merci à Monsieur Badiar, ainsi qu'à Monsieur Koudoussi, Mademoiselle Laura, Monsieur Diaby, qui ont laissé tout ce qu'ils ont comme programme pour être là aujourd'hui. Donc, ce n'est pas un discours, c'est une marque de reconnaissance et de remerciement. Nous vous disons merci. Une fois encore, merci au nom de cette jeunesse. Merci pour tout ce que vous faites pour la Guinée. Merci pour la jeunesse et vive la Guinée. Merci. Rien n'est beau, rien n'est mauvais, tout est question de circonstance, c'est pas moi qui le dis. Les gens ne sont que des gens, mais quand certains se font distinguer parmi tant d'autres, on les appelle des grandes personnalités. C'est pourquoi Monsieur Baouri, à l'hommage aujourd'hui, et vu ce combat aujourd'hui, ce n'est qu'un acte salutaire, ce n'est qu'une récompense, moi je le dis ainsi. Et car il a donné le tout pour le tout, il faut le reconnaître. Aider quelqu'un, ce n'est pas lui donner des millions. Aider quelqu'un, ce n'est pas le vêtir, mais plutôt c'est avoir une prise de conscience de son état d'âme et surtout l'aider dans son épanouissement, dans son développement. Et aujourd'hui, Monsieur Baouri, ce n'est pas une question d'ethnie, ce n'est pas une question de régionalisme, mais plutôt c'est l'ensemble des Guinéens et de toute la Guinée. Merci pour votre magnanimité et pour votre grandeur d'âme. Et pour commencer, mesdames et messieurs, Monsieur Baouri ne peut pas venir chez nous comme ça, repartir sans pourtant que nous puissions lui donner la parole. C'est pourquoi nous, nous avons choisi un thème. afin que nous puissions ensemble échanger des problèmes, surtout de cette localité. Et d'ailleurs, vous le constatez, nous sommes déjà envahis par la fumée, monsieur Baouri. Ça, c'est un premier aspect. Et pour le thème, aujourd'hui, nous allons nous consacrer à la problématique des déchets dans la commune de Ratoma, mais de façon particulière, plus précisément, de la décharge de Hamdallaye à Dar es Salam. Et ça, c'est la problématique. Et donc, nous, nous aurons ici des questions à vous poser, et ça, ça vient après. Et pour ce qui est de la deuxième particularité de ce grand événement, de cette rencontre, et ceci dit que la population de Hamdallaye, précisément de Dar es Salam, vit dans les conditions environnementales et sanitaires désastreuses. Trop de fumée qui se dégage. Vous l'avez constaté vous-même. Si cela continue comme ça, et je pense que nous allons tous nous retrouver à Donka, et ça, c'est dans un bref délai. Monsieur Baouri, vous êtes un homme politique, ancien ministre de la République. Vous avez occupé beaucoup de postes de responsabilité dans ce pays. La première question que nous allons vous poser avant qu'on ne libère le micro, voilà, aux différents intervenants, nous voulons simplement savoir quelle solution vous préconisez-vous en tant qu'homme politique face à cette problématique. C'est la première question. La deuxième question, quel rôle doivent-ils jouer les autorités locales sur la gestion de ces ordures ? La troisième question, nous allons parler, si vous voulez, vous-même, vous allez vous parler, vous prononcer sur trois choses. La première chose, c'est quoi ? C'est d'abord de parler de l'UFDG. La deuxième chose, c'est de parler de l'OGDH. Et la troisième chose, vous allez parler du mouvement que vous-même vous avez fondé. Je veux parler de l'UFDG Renouveau. Voilà. Donc, sous votre permission, nous allons passer la parole à monsieur Baouri. Merci. Merci. C'est un honneur et un grand plaisir d'être avec vous dans Hamdallaye 1, secteur 3, quartier Concasseur. Je sais que la décharge est à côté, mais avant de commencer, on se souvient qu'il y a moins de 2 ans, il y a eu une catastrophe où pratiquement toute une famille a été décimée au niveau de la décharge, près d'une dizaine de personnes. Donc, il est important de leur rendre hommage. Donc, avec votre permission, on va leur accorder une minute de silence, s'il vous plaît. Merci. On va mélanger les langues pour pouvoir parler de temps en temps en pulaar et de temps en temps en français pour tenir compte, disons, de la diversité des cibles. Parce que, comme vous le savez, nous, nous sommes là. Peut-être la grande majorité parle pulaar. En même temps, nous sommes vus par des milliers de personnes un peu partout à travers le monde. Et c'est avec les réseaux sociaux. Donc, de temps en temps, on va parler également en français pour ceux qui nous suivent d'ailleurs puissent comprendre ce que nous disons. Mais on va tenir compte de cela. Donc, jamaa on jaaraama. Mi weltanike on ko waɗɗon hito e min pour argol yiida e mon pour yewtiden seeɗa. Fii honɗum? Hiɗon anndi o politique wonde yimɓe sikkay ko tuma élection waɗa woo, on tigi yaha yiida e jamaaji ɗin, inna vootanee lan, vootanee lan. Fii honɗum on vootanton goɗɗo? Fii honɗum jokkanton mo? Ko honɗum o fodi on? Ko honɗum tanƴiniɗon waawi on wallitaade? Si ɗum fow on anndaa, haray wonde on jokkay tun, on vootanay on tigi tun, hara on anndaa tigi tigi ko honɗum woni eɓɓoore on tigi si o heɓii laamu, ou bien si o heɓii teddungal ka. Donc, e oo saa'i mo fewndiɗen ɗoo, jamaa on meeɗaama ɗayneede. Yimɓe buy vootanaama. On yi'ii golle maɓɓe ɗen. Ñande ɓe heɓi laamu ngun, ko nden ñande ko ɓe fodunoo kon fow haray ɓe yejjiti. Ɓe rewataa hay ko ɓe wownoo rewde ɗon. Ka. Donc, il faut anndon ko hombo woni hombo. Suɓindiron guɓe e conndi. Parce que si en warraali non, ñande woo ñande haray ko e niwre wonɗen. Et donc, hannde mi ari, ko hombo woni Bawuri, ko honɗum woni, ko honɗum o woni en e yewtude? Est-ce que ko yewtata ko on no wondi e ƴi'al? Est-ce que ko hollitagol? Ko honɗum o faalaa? Ko honɗum enen kadi lanndotoɗen mo? Ko en faamaali, ko en anndaa. Ko ɗum ɗoo fow waɗi hannde mi tawi il faut mi ara ɗoo. Naa ɗoo tun. Il faut jamaaji ɗin waɗa de telle sorte holla ko onon jogii laamu ngun, ko onon lamminta. E lamminayɓe ɓen duwa anndude ko homɓe ɓe duwa lamminde. Hara naa innugol oo ɗoo ko musiɗɗo an, oo ɗoo hilan anndi mo, oo ɗoo ko nokku ngootu men iwi. Ɗum ɗon tun yonataa e oo saa'i mo fewndiden ɗoo. Donc, hilan e sooke mon, si feƴƴii ɗoo, mo bee waaway lanndaade ko honɗum o faalaa anndude e ko Bawuri yewtata kon. On nanii haalaaji buy e hoore Bawuri ka. O ari lancugol Fuuta ka. Ɗum ɗon wowlaama, wowlitaama, bonna innde, ƴawa ɗoo, jipporoo ɗoo. Kono no tigi, tigi, tigi on, mooɓitugol ngol, e ko mi rewi ɗoo kon fow e expérience ji an ɗin fow, ila waawi on liltande piiji buy, sincugol OGDH, sincugol UFDG, wakkilagol fii force vive on wona huunde kelɗunde pour yo ndii leydi yaaru e laawol démocratie on, wakkilanoo buy ƴuwoo fii yo woɓɓe hikko yeeso fii en ɓurtu heɓude doole, jamaaji ɗin ɓurta jogondirde. Bawuri holli on ɗum ka. Bawuri kadi woni ministre de la Réconciliation nationale pour lebbi 6. E nder lebbi 6 ɗin, en hari en eɓɓanii fii lancanaaɓe Kaproray. Ɓayti ko waɗi kon waɗi, en waawataa yettitaade ɓaawo. Laamu ngun e État on waɗa feere, ɓee bonnanaaɓe, ɓe fittanee gonɗi, au moins État on annda ko kamɓe tooñunoo. Ɗum ɗon fow nden eɓɓoore waɗano. E piiji buy. Donc, hannde, hannde, si woɓɓe inni ko Bawuri no arde lanca, Bawuri ko nii e nii e nii, woɓɓe duwa miijitaade. En 2007, en 2007, fewndo mooɓuɗen fow, mi ƴuwii fii Sellu yo hikko yeeso. Buy innuno, "Aa, mi weltanike Bawuri. Paykun pitakun mooɓitii Fuuta ka. En du'anike mo." Mawɓe ɓen fow ko ɗum wonnoo e du'aade. En wakkilike. En yahii élection 2010. Buy luttii e mum fii candidat men on yo laamo. Alla hoddiri, naa non woniri. 2011, mi nanngondiri e laamu ngun. Alla waɗi mi waawi yaltude e leydi ndin. Mi barminaaka, woɓɓe soka. Duuɓi 5 ilan ko yaasi. Mais est-ce que on nanno hiɓe inna hannde en waɗay manifestation fii sokaaɓe ɓen ou fii Bawuri yo waaw artude ko leydi mum? Ɗum ɗon waɗaali ka. Sino wonda, sino inna ko huunde wootere jokka, wota, wota, wota janfondire. Sino unideede, en waawataa suuɗude ley narki ɗin. Hara ko unetee kon laaɓataa. Donc, si mi waawii artude, ko Alla faabii mi heɓi sabu no mi artira e leydi ndin après 5 ans. Woɓɓe sikkuno, "Aa, fii Bawuri lannii fes, fes, fes non." Tant que Alpha Condé no laamii ndii leydi, Bawuri waawataa hewtude ɗum, hewtude gaa. Ko ɗum ɓe sikkuno. Kono ko woni woo ko Alla jogii. Mi waawi hewtude e nder yontere wonoyay troisième anniversaire gila mi arti e leydi men ndin après 5 années d'exil. Donc, si ɗen ɗoo hannde, e en nanii haalaaji buy, en yi'ii piiji buy, buy rewii e laawi, yennaama, woɓɓe barminaama, woɓɓe wonkii mun kin seeɗa nii lutta e mun. Si ɗen ɗoo hannde hiɗen yewtudude e nder Hamdallahi dans Ratoma, ko yettude Allah. Merci beaucoup. E jooɗiiɗo ɗoo on, Mamadou Ba Camara, India, e ɓiɗɗo makko on. Ɓiɗɗo makko on ko Amadouri Camara innetee. Hiɓe tawa e wonnooɓe dans la section de l'UFDG de Kenya depuis 1992. Parce que premier meeting ko waɗanoo au nom de l'UFD à ce moment-là, parce que hari parti on ko UFD innetee, ko organisinoo au niveau de Kongayka, au niveau de Kenya. Donc, so yii mo ɗoo, ɓayti ko ɗoo hoɗi jooni, annde mo tawa e fedde nden, donc, ɓurte mo ɓannitude. Donc, fewndo o ɓiɗɗo makko on, c'était au mois de septembre 2011, novembre 2011. Hiɗon anndi novembre 2011, mi iwi ga juillet 2011. Hulaali innitirgol lan. Hay buy hari no takkaade no suuɗoo. O innitiri ɓiɗɗo makko on Amadouri Camara, ko teddungal mon. Donc, ko hollugol on, no woodi buy e jamaa on, ɓe alaa e hollitaade, kono tigi tigi no wonda. Merci beaucoup. Merci Mamadou Ba. Donc, je présentais Monsieur Mamadou Ba Camara, qui est parmi les premiers éléments qui ont adhéré à l'UFDG. Qui ont, en 1992, ils étaient dans la section de l'UFD de Kenya. Donc, ce sont eux qui ont été les premiers organisateurs du meeting que nous avions organisé le 4 mai 1992. En 2011, au moment où j'étais parti en exil, il a eu le courage de baptiser son enfant de Amadouri Camara. Donc, c'est pour vous dire que parmi la population, il y a eu des hommes et des femmes, en toutes circonstances, qui ont été de près ou de loin des soutiens forts de Bah Oury. Et pour lui et pour vous tous, merci. Actuellement, il habite dans votre secteur, donc prenez acte de cela et que les militants qui sont là sachent que c'est un vieux militant et qui pourra, avec vous, faire le travail que le mouvement politique sollicite. Donc, je disais en pulaar tout à l'heure, pourquoi nous sommes là ? Il faut que la politique descende au niveau de la population. Il ne faut pas que la politique soit perçue simplement comme au moment des campagnes électorales. Les campagnes électorales, pour voter pour quelqu'un ou ne pas voter pour quelqu'un d'autre, ce n'est pas suffisant pour expliquer quel est le message, quelle est l'orientation, qu'est-ce que nous voulons. La population doit savoir pour qui il vote, pour qui sont les hommes et les femmes qui demandent leur suffrage. S'ils ne les connaissent pas, il ne faudrait pas s'étonner d'avoir des déconvenues et des échecs parce que très souvent, beaucoup de gens sont trompés. Et vous connaissez la mentalité qui prévaut. Il faut que la population s'empare de la politique, que les gens n'aient pas peur, que les femmes et les jeunes filles que vous êtes, que vous soyez impliqués politiquement, parce que c'est ça qui va permettre d'avoir des citoyens qui sont exigeants. Bien. Pourquoi avoir des citoyens exigeants ? Vous vous plaignez de la décharge, oui ou non ? Oui ou non ? Est-ce que vous n'avez aucun pouvoir pour faire en sorte que la décharge soit déplacée ? Vous avez un pouvoir, mais vous l'avez. Mais si vous ne savez pas l'utiliser, il va de soi que vous vous sentirez faible. L'assainissement est du domaine des communes. L'assainissement est du domaine des communes. N'est-ce pas, Hamzata ? Depuis des années et des années, si les communes faisaient leur travail, si vous aviez votre droit et votre parole pouvait être entendue au niveau de la commune, il va de soi que la solution de la décharge sera trouvée. Et pour que vous puissiez peser, il faut que vous soyez organisés et que vous puissiez vous faire entendre. Monsieur Badiar, qui est conseiller communal de Ratoma, est à votre service et à votre écoute, et il faut l'utiliser pour qu'il puisse être votre porte-parole, pour que les problèmes soient pris en compte par la commune. Parce que si vous ne le faites pas, il va de soi que peut-être que personne ne va s'intéresser à votre cause. Parce que derrière, il y a 2 ans, il y a eu presque une dizaine de personnes, huit ou neuf personnes qui sont mortes du fait de l'éboulement. Et on craint que, avec le gaz qui est accumulé, qu'un cataclysme n'intervienne au niveau de cette décharge. Donc c'est une question de sécurité collective que la question de la décharge puisse être une préoccupation, parce qu'il ne faudrait pas attendre qu'il y ait des tragédies pour dire que trouver Allah. Dieu nous donne l'intelligence, utiliser cette intelligence pour nous protéger et pour améliorer notre environnement. Mais là, il faut des leaders pour s'organiser et pour aller dans le sens des intérêts de la population. Et c'est la raison pour laquelle, vous les jeunes, il ne faut pas continuer de pleurnicher. Il faut que vous preniez votre destin entre vos mains et que vous vous dites que vous pouvez changer votre environnement et vous vous donnez les moyens pour que cela puisse se faire avec intelligence, avec constance, mais aussi avec détermination. Et là, les voies et moyens légaux existent pour que vous puissiez vous faire entendre dans ce sens. Et c'est la raison d'être de la commune. La commune, ce sont les citoyens qui élisent des hommes et des femmes pour les représenter, pour gérer leur quotidien. Donc, il ne faut pas laisser les conseillers communaux comme si ils sont au niveau du septième étage et vous, vous êtes en bas et vous les laissez faire ce que bon leur semble. Il faut s'impliquer, il faut surveiller, il faut exiger et il faut avoir, dans une certaine mesure, des personnes susceptibles de faire entendre votre point de vue. C'est ce que je vous conseille et vous avez des jeunes, comme je l'ai dit tout à l'heure, au niveau du conseil communal, qui vont être à votre écoute pour vous accompagner et qui sont, de par leur fonction, à votre service. Et il faut faire en sorte qu'ils soient effectivement à votre service. Voilà, en introduction, ce que je voulais dire. Je suis là parce que je pense que la politique dans notre pays doit se faire autrement. On n'a pas besoin de chercher à ou faire de cortège, à soulever la poussière. Non. Ce qui est important, il faut que dans les quartiers, que on puisse savoir pourquoi je vote tel, pourquoi je ne suis pas d'accord avec tel. Les questions politiques, ce sont les questions de l'ensemble de la société. Chacun a l'obligation de savoir de quoi ça. S'il n'y a pas de classe, qui en pâtit ? Les parents d'élèves, les enfants, oui ou non ? Il y a eu 3 mois, il n'y a pas eu de classe. Les enfants restent à la maison. Certains, 6 mois sans aller à l'école. S'ils étaient en première année, en deuxième année, ils ont vraiment oublié tout ce qu'ils ont appris en première et en deuxième année, surtout si leurs parents ne sont pas alphabétisés. Et donc, ça fait déjà un drame pour ces enfants qui partent avec une malchance supplémentaire pour poursuivre des études correctement. Si vous dites que la politique ne m'intéresse pas, il va de soi, c'est comme si vous abandonnez votre sort entre des mains qui ne se soucient pas de votre avenir et par conséquent, ils vous sacrifient dès qu'il y a un petit obstacle. Il faut que vous puissiez être de plus en plus intéressés à tout ce qui concerne les questions de société et ne pas dire, ah, mo jannga anndaa hay fus, wonde ko jannguɓe ɓen ɓuri ɓoylaade. Jannguɓe ɓen buy no ɓoyli. Ɓe janngaa ɓen, ɓayti ɓe yanngike, hiɓe yanngaade. Hiɓe anndi ko honɗum woni honɗum, wonde hiɓe suɓi ko honɗum moƴƴani ɓe, ko honɗum moƴƴanaa ɓe. Mais très souvent, pour wota konngol maɓɓe teddu, ɓe ina, ah, ɓe janngaa, c'est pas la peine de les écouter. Mais en réalité, tigi tigi on ko kamɓe, la plupart du temps, ko kamɓe wondi e goonga on, ko kamɓe wondi e faamugol ko honɗum doit changer de e leydi ndin. Mais ɓayti jannguɓe ɓen no inni ko kamɓe tun anndi, ko kamɓe tun faami, ko kamɓe tun doit hikkaade yeeso. Il va de soi, très souvent hiɓe yaaɓude ɓeya pour innugol, ah, ɓe anndaa hay fus, ko menen tun anndi. Wattanee yila e ngon senngo. Jannguɓe ɓen e leydi men ndin, tigi tigi on, la plupart du temps, ko kamɓe woni ukkude yimɓe ɓen e majjere. Donc, jannguɗo mo jannga fii politique on, wota e gooto on no inetee yawito hoore mum. Citoyenjo wonɗo o wonɗo, hino mari expérience, no anndi ko moƴƴani mo, no anndi ko waawata wonde ko moƴƴi, donc il faut qu'il soit pris en compte. Donc, si en arii, en yewtidii, wota hay gooto innu, "Ah, min mi wowlataa, si mi wowlii yimɓe ɓen jelay lan, mi anndaa hay fus." Non. Wonɗo o wonɗo, no mari hakkil, no mari faamu, no woodi ko faalaa, il faut o yewta luttuɓe ɓen etoo heɗaade, ko non société men on ɓurtata yaarude yeeso. Donc, en introduction, mi faala hara sowno o sowno, si ko min, si ko goɗɗo goo, hara on nodda yimɓe ɓen, tefon. Oh, men nanii onon ko nii e nii e nii e nii, ko honno woniri? Ko goonga kaa wonaa goonga? Si ɗun ɗon waɗii tun, jamaaji ɗin ɓurtay suɓindirde hakkunde guɓe e conndi. Ça, c'était une petite introduction. Saluer le fait que no moƴƴiri nii, jaɓee yewtude, jaɓee taskaade. Donc, en introduction, voilà ce que je voulais dire. Merci, Monsieur Baouri, pour cette brillante introduction. Eh bien voilà, nous avons compris les lacunes que beaucoup de personnes se posent aujourd'hui par rapport à la personne de Baouri. Il est mal compris par les gens, par la jeunesse et surtout, eh bien, par les notables de Fouta, surtout les notables de Fouta. Et c'est pourquoi il était important pour lui de lever l'équivoque sur ce problème. Merci pour cette brillante intervention. Ah, voilà. Mais je ne vais pas te laisser dire que je ne suis pas compris par les notables du Fouta. Vous savez, écoutez, s'il vous plaît. Vous savez, je suis dans un domaine où je m'abstiens pas de dire les mots. Et je le dis comme les choses viennent et je pense que c'est ce qui est. Et je sais pourquoi je dis ça, parce que le plus souvent, je suis avec des personnes, souvent qui, voilà, je sais pas qu'est-ce qu'il faut par rapport à ça. Je vous écoute quand même, on va revenir là-dessus, rien n'est caché, on va tout étaler sur la table. Mais c'est déjà bien, tu introduis une bonne chose. On nanii ko yewti kon. O inni Baouri alaa e nantondirde e mawɓe Fuuta. Ka. Oui ou non? Oui. Bien. Bien sûr que oui. Ɗee ɗoo balɗe, mi yaano Pita. Mi yahi Buruwal Tappe. Mi yahi Bantiŋel. Mi yahi Ley Fello. E mi yiltitoto kadi, mi yiida e mawɓe buy e nokkuureeji ɗin, pour men jooɗoo, men yewtida. Burwal Tappe, n'est-ce pas, an boobo? Ɓe teddinno lan. Mi yiidi e mawɓe ɓurɓe teddineede e nder Burwal Tappe. Mi yiltitoto ton. Bien. Mi yi'aali ton o Bawuri e mawɓe Fuuta no haɓi. No woodi innuɓe Bawuri e mawɓe Fuuta no haɓi. Ka, no woodi. Mais, si on tigi yahi yiidi e mawɓe, ko tooli maa baaba, a hewtitii ko maa, himen heɗiti ma, men du'anike ma, ko jam e kisiyee wondi men e teddungal. Donc, hiɓa ɗin haalaaji tertoɗen. No woodi faalaaɓe innude Bawuri o Fuuta, o suusata hay yaade ton. Ɗun ɗon on, mi yahitay, mi yahita kadi. E mi yahay e leydi ndin fow, si Alla jaɓi. Donc, no woodi, c'est un droit. Waawɓe innude Bawuri welataa lan. C'est son droit. Ka. Mo ɓe no woodi yiɗuɓe mo, mo yiɗaa mo, mais yo ɓe terto Fuuta, parce que Fuuta ko fow kafi. Leydi ndin ko fow kafi leydi ndin. Mo ɓe sikki ko kañun tun yiɗaa e nokkuure, accee o wowla. Ñande ko o yi'ana e hoore makko, si ko kanko ka himo jeyaa, ka woɓɓe kadi no jeyi, no jeyaa e nokkuure nden. Donc, mbiyen. Maintenant, ko ɗum min mi inni e ngon senngo. Ko leydi ndin woni haaju am. Ko mawɓe leydi ndin fow woni haaju am. Mi suɓaali leñol. Parce que tigi tigi on, leƴƴi ɗin no jilli e leydi men ndin. En waawataa yaade e nokkuure, inna ko leñol kaari tun woni e nokkuure nden. Mi ƴetta exemple an on. Ko Nduyeeɓe Salli woni ka men. E Tumbere Pita. Ɓaawo ɗon, ko ɓe Misiide Kahel. Annduɓe nokkuure nden no anndi Kahel, no Maninkaaɓe buy, ko yimɓe, ko Kahel ɓe jeyaa. Ka. Donc, ɓe anndaa ɓe, mi anndinay ɓe. Ɓen ɗon e ɓe Nduyeeɓe Salli, ko ɓeynguure wootere. Ko honno on tigi, ko honno goɗɗo waawata innude mooɓitay leñol mun ngol, pottina ɓe kawtal mun, hara ɓen ɗon kadi no tawa e ɓeynguure makko nden? Waɗɗo ɗum woo, haray o lanci. E lancuɗo woo, haray o waawataa yaarude yeeso, o waawataa waɗde ko kelɗi. Donc, ko anndingol on e ndii leydi men, hay gooto waawataa suɓude leñol inna, jokken tun ngol leñol, haray on ɗon on o faayii laawol ngol. Ko waawata moƴƴude, mooɓen fow e nder yimɓe ɓen, moƴƴuɓe e bonɓe no tawa e leƴƴi ɗin fow. Si on, wota on tigi sikku, siɓɓe mun ɓen tun no moƴƴi, luttuɓe ɓen fow no boni. Wota en ndaaru ngon senngo. E leydi waawi yaarude yeeso, si mo bee ko iwri woo, haray no teddi, no teddina e mun ndi. Mamadou Ba Camara, ko Kindiya woni ko maɓɓe. Au moment où buy hari suusataa hay innude ko siɓɓe Bawuri. Hari no huli wota, pardon, wota soke. O suusi yaltude e kene e nder quartier kenien. Inna min mi innitirii ɓiɗɗo an Amadou Wuri Ba. Donc, ɗun ɗon kadi ko hollugol wattane yila e haalaaji goo, surtout e par rapport aux jeunes. Oo saat ko fewndiɗen ɗoo, mo ndaari la région ouest africaine, leyɗe yaaruɗe leƴƴi leƴƴi ɗin fow no lancitaade. Oui ou non? Tous les pays de la sous-région qui privilégiaient les questions ethniques sont en train de se détruire ou ont connu des guerres civiles. Le Libéria, la Sierra Leone, la Côte d'Ivoire, le Mali actuellement est encore dans une situation plus grave, avec une guerre communautaire qui est entretenue par des gens qui ne veulent pas que les Maliens se donnent la main pour qu'il y ait la paix dans leur pays. Donc, si des gens ne veulent pas qu'il y ait la paix dans un pays, il faut qu'ils allument la mèche pour des divisions ethnocentriques. Donc, méfions-nous de tout ce genre de discours qui vont dans le sens d'opposer les communautés ethniques les unes les autres, qu'ils soient de votre ethnie ou d'une autre ethnie. Tous ceux qui développent ce genre de discours ne vont pas dans le sens de l'intérêt national et de l'intérêt de la cohésion de ce pays. Donc, méfiez-vous de tout ce genre de discours. Voilà, merci à monsieur Baouri. Je pense que rien n'a encore été dit, mais pour le moment, je pense qu'on va rentrer dans la phase interactive. Nous allons donner la parole à nos différents intervenants qui veulent de plus savoir qui est Baouri, surtout des questions par rapport à cette personnalité aujourd'hui audacieuse qui est en train de lutter pour le développement radieux de ce pays. Je pense que nous allons dresser une liste de ceux-là qui, voilà, veulent rapidement nous, voilà. Vous allez d'abord vous rafraîchir un moment, s'il vous plaît. Rafraîchissez-vous un moment. Nous allons dresser une liste, s'il vous plaît. Dressez-moi une liste, s'il vous plaît. Nous allons travailler en professionnel, s'il vous plaît. On va faire passer un cahier. Ceux-là qui veulent intervenir vont rapidement mentionner leur nom. C'est important. C'est important. On va commencer par ça, hein. Monsieur Baouri, rafraîchissez pour le moment. Je pense que vous avez beaucoup de questions à répondre. Moi-même, j'ai droit à des questions à répondre, bien sûr. Je tiens aussi à signaler que nous avons d'autres personnes qui n'appartiennent ni à l'UFDG ni au Renouveau, qui sont curieux de voir monsieur Baouri, qui l'admirent parce que c'est un homme qui prône la paix, qui est pacifique, qui prône la non-violence comme Mahatma Gandhi. Donc, nous avons là monsieur Lamarana Sow du parti PADES qui est là. Donc, je pense qu'il est là. Il est admirateur de monsieur Baouri, comme moi qui vous parle ici aujourd'hui. C'est un honneur de rencontrer ce monsieur. Merci à nos partenaires qui ont accepté de faire le déplacement. Mesdames et messieurs, c'est pour vous prouver une fois de plus que monsieur Baouri, malgré tout ce qu'on dit derrière ce monsieur, quand même, a une particularité, et vous l'avez constaté, qu'il est admiré même, eh bien, par des gens qui ne sont pas au même titre que lui, qui ne sont pas dans le même mouvement que lui, mais pourtant, et je pense que sa grandeur d'âme est plus que sa personne, c'est pourquoi aujourd'hui nous devons penser, réfléchir, remettre les points sur les i pour voir qu'est-ce que cela va donner. Merci à monsieur Baouri. Et pour le moment, nous allons marquer une petite pause, juste une façon pour nous de recenser ces noms qui veulent intervenir rapidement dans cette rencontre. Monsieur Baouri, merci, on revient après. Bobo Altape, donnez-nous une place à monsieur Baouri pour s'asseoir. Je vais avoir les gens là. C'est bon ? Mon bic. Je voulais déposer ça là. Ah, nous volons, nous volons. Tiens, viens. Allez. C'est bon. En tout cas, moi, je vous dis que je ne suis pas dans le même esprit que vous. Je travaille en tant que journaliste. Après, on va continuer. En attendant, voilà, puisqu'on ne peut pas recenser, on va évoluer. En attendant, ceux qui sont là, là, on va prendre ces gens-là. Eh bien, voilà. Et comme nous l'avons dit à l'entame, mesdames et messieurs, et cette thématique tire vers la dernière partie. Et c'est cette partie qui nous permet de poser des questions à monsieur Baouri, et pour qu'ensemble nous puissions réellement nous procurer des vraies réalités, puisqu'aujourd'hui, je le dis et je le réitère, je sais qu'il ne veut pas que je le dise, mais je vais encore le reprendre, il est mal compris aujourd'hui. Et surtout, les notables de Fouta. On va lever l'équivoque rapidement. Et pour commencer, nous allons donner le micro à monsieur Lamarana Sow, qui du PADES, voilà, qui va commencer. Mais s'il vous plaît, ne soyez pas trop long, et parce que nous sommes taxés par le temps. Après monsieur Lamarana Sow, il y a monsieur Diallo Oumar Bobo qui doit se préparer. Je ne vais pas être très long, mais je vais être un peu long. Quand on donne la parole à un politicien, il va être un peu long. Donc, on a été hacké, mais je m'exprime en pulaar parce que pour être mieux compris. Haray d'abord, meɗen sanni président Bah Oury e délégation makko on fof. Aranun non ɗorta ko témoignugol. So yimi arii ɗoo, min ko mi woni membre du bureau exécutif national, ekkutugol président Bah Oury ko parce que miɗo hoolii mo, miɗo teddini mo. Ko laabi tati mi yii mo, hannde woni tati. Mi yii mo ka makko nde wootere, mais kanko mo yeggiti. E ɗin ɗum tawi, ɓe tawi lan Dar Salam, mais hannde. Donc, mais hannde ko honɗum woni problème mo jogiɗen ka leydi men? Il faut faamondiren, il faut annden si leydi ndin ndi marsa, il faut yimɓe ɓen jogodira, ɓe sela e leydi. Gooto waawataa hay huunde. Alla no holli en ɗum ɗon. Lagine no mari régionji nayi, il faut ɗi régionji nayi fof ɗi jogodira, si waawen heɓude lamde waawa en ɗo marsinde. Si wonaa ɗum, si wonii korum baɗi ngan, hay gooto waawataa laamaade. Laamu gasataa. Ɗum président Bah Oury, rythme o woni litude on ko fii yo yimɓe ɓen waawu jogondirde. Ɓe annda yimɓe ɓen fof ko citoyen ɓe. Ça ko huunde aranere nde mi faalnoo wowlde nden. Huundere ɗimmere nden, e mi wonaa d'accord kañum e oo wonɗo wi'ude ɗoo mokobaaɓe Fuuta ɓen e faamaali président Bah Oury. Kono no woodi woɓɓe goo non ɓe faamaali. Ko honɗun haɗi ɓe faama? Ko parce que ɓe yewtaaka. Donc, position mo président Bah Oury ƴetti on yaltugol yewta yimɓe ɓe wonno o yewtiraynoo fewndo wonno vice-président jooɗiiɗo hoore UFDG moƴƴa, ko ɓe ƴetti ɗum non kadi ko huunde moƴƴunde. Parce que ɓe faaminay jamaa on de plus. So yii depuis 58 Lagine no laamaa, haa jooni en marsinaali. Hiɗen jokki wi'ugol, "Oh, non, ko Sékou Touré, non, non, ko Lansana Conté, non, non, ko Dadis, non, non, ko Alpha." Ko haa jooni, ko fii honɗun ɓen ɗon fof marsinaali? Ko parce que en jaɓaani faamude. Ñande jaɓuɗen faamude woo enen, hannde kadi goɗɗo goo waawataa laamaade waɗa ɗum ɗon. Sinaa ɗum ko laamu ɓuri welde ko Amerik. Kono so a waɗii duuɓi 10 tun aɗa e immike. So a laamike kadi a rewnataa jamaa on kala woo ka faalaɗaa. Enen non hiɗen jaɓi rewneede kala woo ka faalɗen, parce que en alaa ɗaɓɓude anndude ko hombo woni hombo, ko honɗun o fonni en wowlande, ko honɗun o faalanaa en, so o laamike ko honɗun e honɗun o waɗata leydi ndin. Hiɗen ƴetti tun haalaaji ko yimɓe sifotoo. No wayi wa so on ƴettii luku jaddere. Haa hannde luku jaddere waɗaali gooto hay huunde. Kono mo bee no maƴƴi ka huunde mum, ɗum on lokere jaddere moƴƴa. Parce que ko gaño mayre on adii nde arde. Wi'i, "Hee, nde no boni dey. Nde si ukkike e ñaametee on ti maaye. Nde si fiɗii ma maaye." Jooni ɓe bonnii innde luku jaddere nde. Luku jaddere nden alaa waɗde goɗɗo huunde, e nde yi'i maa ko nde dogu. Donc, wattangol yilla, annda ko en jogitondir, hara en wowlaali ko nanuɗen woo, miijitoɗen, golliren hoore nden. Si en gollirii ɓernde nden, ko ko faalaɗen kon tun watten. Si en gollirii hoore nden, en miijitoto ko moƴƴani en kon, waɗen ɗun. Deuxièmement, décharge Dar Salam on, mi arta e mun. Décharge Dar Salam on, il faut en fof immoɗen jogondiren. Hara wonaa e parti, hara wonaa e association, hara en fof ɗen jogondiri, en fof wi'en ko e yimɓe Dar Salam, ndaaren no ƴettiren disposition men. Si en ƴettii disposition ji ɗin, en yiita yeeso. Nodden leader ɓe, ɓe wanno noddirɗen président on, ɓe yewta en, ɓe ɓeyda en faaminde, ɓe ɓeyda en anndinde, enen kadi waawen suɓagol ko boni e ko moƴƴi. Haray ko ɗin ɗon mi hollaynoo. Donc, j'encourage monsieur le président, yo ɓe continue programme ji ɗi ɓe jokki ɗin, parce que no woodi wonɓe responsable e nokku goo, hooliiɓe ɓe. Jooni hannde kadi en ndaaray ko waawata laawude kon, jonnen laamu ngun ɓe tanƴini ɗen waawa e gollude. Kadi nodden leader ɓe ɓen ɓe jogondira, ɓe gollida, ɓe hoolondira, ɓe faamondira. Hara naa ko ɗun an be ɗun an, haray ko ɗun ɗon woodi ko mi hollata. Merci, monsieur le président, à votre délégation et à l'ensemble des militants. Merci. Merci pour votre brillante intervention. Maintenant, nous allons passer et nous prions tout le monde de ne pas trop monopoliser la parole parce que ce monsieur a fait un témoignage. Donc là, nous passons à la phase des questions et nous allons prendre monsieur Diallo Oumar Bobo. Diallo Oumar Bobo. Merci beaucoup. Merci à monsieur Bah Oury. Je vais poser une question politique. C'est de savoir, est-ce qu'il y a une possibilité de faire une concession avec l'UFDG ? Quand je dis l'UFDG, déjà il l'a compris. Puisque c'est lui l'initiateur de l'UFDG. Si oui, comment il compte le faire politiquement ? Merci. Voilà, je pense que le vrai débat, il commence maintenant. Monsieur Baouri, s'il vous plaît. Bien. Bonne question, monsieur Bobo. J'ai déjà dit publiquement que je suis la fondateur de l'UFDG. Ça, c'est une réalité. On ne peut pas revenir là-dessus. Actuellement, je suis le premier vice-président de l'UFDG. Ça, certains le contestent en disant on a exclu Baouri de l'UFDG. Moi, je dis non, je suis toujours de l'UFDG. Maintenant, ceux qui disent qu'ils ont exclu Baouri, ils disent qu'ils ne vont plus jamais travailler avec Baouri. Vous les avez entendus. Moi, je dis, je n'exclus pas la possibilité de m'asseoir autour d'une table avec eux pour parler de la situation de l'UFDG, pour sortir l'UFDG de la crise. Parce que je veux que l'UFDG gagne. Je veux que l'UFDG aille de l'avant. Je ne veux pas d'une UFDG qui fait peur. Je ne veux pas d'une UFDG qui se recroqueville autour d'une communauté ethnique. Je veux une UFDG qui influencera une bonne partie de l'Afrique de l'Ouest. Et là, c'est la vocation première de l'UFDG dès sa création. Moi, je suis disposé, même avec qui que ce soit, de s'asseoir autour d'une table pour régler les problèmes de l'UFDG. Donc voilà, c'est ma position. Donc le problème n'est pas avec Baouri. En pulaar. Monsieur Baouri, est-ce que vous pouvez expliquer ça en pulaar, s'il vous plaît ? Oui. Bon. Sowno wo woɓɓe no inna, abba, min jeejiima baaba, jaɓu, arta. Mi yaltina. Ko woɓɓe inni mi yalti, min mi inni mi yaltaali. Ko honno mi artata ko mi yaltaali? Donc, ɗum ɗon ko goo. Ɗimmun ɗum kadi, ɓe innuɓe ɓe yaltini Baouri, ɓe inni ɓe gollidata jamais e Baouri. Min mi inni non, non, min lan jaɓi jooɗodogol e maɓɓe pour ndaarugol ko honno laawol heɓetee pour l'UFDG yalta e jiɓiliɓe on. Donc, ko hombo faalaa yo moƴƴu, ko hombo faalaaka yo moƴƴu, ɗum ɗon on faami e ngon senngo. Mais UFDG ko jamaa on jeyi. Min ko mi faalaa, yangi ko yangi ɗen kon fow, e ɗii duuɓi, duuɓi fow, e sabunde ɓee yimɓe maayuɓe, parce que en innii ɓe yo ɓe wakkilo. 28 septembre 2009 et tant d'autres mouvements. Fii sabu ɗum ɗon fow, il faut UFDG foola, waɗa e ndii leydi sariya, hara maayuɓe ɓen maayaali fii meere fus. Ko ɗum ɗon toriɗen. Mais ɗum ɗon kadi, ko ɗum ɗon woni fondo an on. Mi anndaa luttuɓe ɓen ko honɗum woni fondo maɓɓe on. Mi sikki mi jaabike ma, n'est-ce pas, Ceerno Bobo? Merci. Voilà, je pense que pour ceux qui connaissent la valeur des mots, ont compris pourquoi j'ai posé cette problématique selon laquelle monsieur Baouri est mal compris. On ne revient pas là-dessus. Merci pour l'explication. On se comprend, vous et moi. On va continuer. Voilà, on continue avec El Hadj Souragata Diallo. Doyen El Hadj Souragata Diallo, vous avez la parole. Awa, jama on acca hakke. Ko ɗum ɗo haannoɗen fuɗɗorde. Ko tolnugol Baouri e délégation mum on. Mais no woodi buy annduɓe, no woodi annduɓe monsieur Baouri ɗo. Min ko mo mi Badiane. Monsieur Bawuri no anndi Badiane. Menen meɗen anndi ɓe moƴƴa. Awa haray ko tooli maɓɓe ka secteur 3 ɗo, quartier Hamdallahi en. Mi anndinay ɓe fii wullugol ɓanndu, jomba kiita e jomba duwaaka woɗɗondirde buy. Awa fii yo jikke soru, fii yo jikke soru haa hoolaare waɗa, haray ɗen lanndi Monsieur Bawuri, wota ɓe hawku en. Yo ɓe seer ɗiɗɗide. Ko maapori ɗen kon hollen ɓe. Ko ɓe maapori kon ɓe holla en. Wallindiren. En haalii fii o décharge. O décharge, si ingénieur ɓe ɓen no waawi wiide wondema haray haa ka mosquée ɗo Hamdallahi en, ɗum ɗo fof yo itte, décharge on ara. Kono ɓe waawi waɗde keerol ka ɓe inni yo haaɗe ɗon. Mais si henndu ndun ari, luuri ndin e conci kin, ɓe waawi wiide ko ɗo haaɗata. Hewtoya haa belɗi. Fewndo nii, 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 selli, si conci ndin immike ɗo, ko belɗi haaɗata, ko diktin haaɗata. Donc, yo ɓe wallito en, yen feere nde Allah okki ɓe nden, enen kadi en etike, en etoto. Ɓe wallito en, fii no o décharge iwira ɗo, e hoore Hamdallahi, e quartier Hamdallahi en. Awa hella ka parti politique, woten anndude, welaa fii, haaju welaa fii. Ɓe etike. Kono en toroto ɓe, en toroto ɓe fahin, yo ɓe ɓurtu wakkilaare. Ɓe muññike buy, ɓe nanay buy kadi. Lanɗo non, ko basaga. Ko basaga ƴoogu, ko basaga jawdi, ko basaga jamaa. Amen toroto ɓe, ɓe ɓurtu muññaade. Ɓe ɓurta wakkilaade. Ɓe anndita non huunde wootere. Buy no hoolii ɓe de. Buy no anndi ɓe ngon. Buy no anndi ɓe hulataa. Awa si tawii le laamu, ɲamakalaaɓe wi'i, gorko mo suusaa reedu wata fewtu laamu. Wata wi'i no faalaa laamu. Sinaa ɗun aɗo gay. Awa haray mi fillitoo, yo ɓe wallito en, tawi en wayrindir, hiɗen ɓaawo maɓɓe, en wallitoto ɓe yen ko ɓe holli en, ɓe faalaa en wallude. Wasalaam. Voilà, merci. Vous avez entendu les sages paroles du doyen. Après, Permettez-moi de remercier le doyen du Badiar. J'ai entendu le message. Je serai fréquemment dans le quartier. Et comme il l'a dit, je vais être un peu plus fréquent au niveau de certaines personnes d'un certain âge, parce que j'ai beaucoup à apprendre de leurs conseils et de leur sagesse. Message est reçu 5 sur 5. Merci, El Hadj. Voilà, merci à notre El Hadj. Nous allons continuer pour donner la parole à monsieur Mohamed Lamine Baldé. Je d'abord à vous remercier, Monsieur le Président Baouri. Après votre intervention tout de suite, j'ai été confus dans la tête un peu. Je voulais avoir un peu d'éclaircissement. Vous, étant fondateur de ce parti UFDG aujourd'hui, qu'est-ce qui vous a motivé de quitter en ce moment où UFDG a vraiment besoin de votre coup de main ? Je n'ai pas quitté. Je n'ai jamais quitté. J'ai été exilé pendant 5 ans. En mon absence, certains ont estimé que le parti avec laquelle et pour lequel nous avons passé une bonne partie de notre jeunesse, que je n'avais plus ma place à l'intérieur. Mais je dis que j'ai totalement ma place et je la revendique et je ferai tout pour récupérer ma place, toute ma place au sein de l'UFDG. Donc voilà le problème. Mais je suis de l'UFDG, j'en suis le fondateur, je suis actuellement le premier vice-président qui remplace le président en cas d'empêchement ou absence, conformément à la résolution du congrès de juillet 2015 de l'UFDG. Donc ça, c'est le congrès, hein, de l'UFDG qui l'avait, en mon absence, au moment où j'étais en exil. Donc ne vous inquiétez pas. Et je pense que nous sommes en train actuellement de façonner autrement l'UFDG. Parce que s'il n'y avait qu'un seul son de cloche, je pense que l'UFDG aurait été déjà anéanti. Mais le fait qu'il y ait deux sons de cloche permet à des milliers de personnes d'espérer. Parce que dans cette lutte, il y a une vérité qui va émerger et une autre UFDG avec une identité démocratique beaucoup plus claire va être dans peu de temps. N'ayez aucune crainte, l'avenir de l'UFDG est devant et non pas derrière. Et nous avons encore des années et des années à faire avec l'UFDG pour la construction nationale dans ce pays. Ne vous inquiétez pas. Chaque chose, il y a des périodes d'enfance, il y a des périodes d'adolescence où il y a une crise d'adolescence. Ensuite, il y a une crise de maturité avant d'être adulte et mûr. Nous sommes dans cette crise d'adolescence qui préfigure l'âge adulte d'une UFDG plus forte, plus conséquente, plus rassembleuse, plus fraternelle, plus nationale, plus internationale, plus tournée vers les préoccupations essentielles des populations. Et c'est cet avenir que nous sommes en train de construire en faisant ce que nous sommes en train de faire. Voilà, merci Monsieur Baouri. Nous allons continuer sans transition et prendre Monsieur Alassane Barry. Alassane Barry, il est là. Bonsoir tout le monde. Monsieur Baouri, vous allez bien ? Bien. Vous êtes le bienvenu dans notre quartier. Merci. Ma première question, j'entends parler les gens pour votre exil. Une fois, vous avez dit ici, vous avez été abandonné par le parti. Est-ce qu'une fois vous avez reçu l'aide de l'UFDG en France ? Est-ce qu'une fois l'UFDG vous a raconté ce qui s'est passé en Guinée lorsque vous étiez en France ? Est-ce que l'UFDG vous demandait des décisions lorsque vous étiez en France ? Bien, je crois que vous avez compris ce qu'il veut. Bien. Voilà, il veut savoir. Je n'ai jamais été consulté pour toutes les décisions pendant toute la période où j'étais en exil. Je voyais les décisions par le net. Je les apprenais au même titre que tous ceux qui allaient sur les sites. Donc, je n'ai jamais été consulté. La seule fois où j'ai été consulté, c'était à la veille de la constitution de la liste pour l'élection législative de 2013. On m'a dit de dire si j'accepte d'être en deuxième position dans la liste nationale de l'UFDG pour les législatives. J'ai répondu que je ne peux pas accepter cela. Pourquoi ? Parce que pendant des mois et des mois, il y a eu des manifestations pour dire que tant que c'est Vaimark Sabari qui va organiser ces élections législatives, on ne peut pas être d'accord. Et il y a eu des dizaines et des dizaines de personnes qui ont perdu leur vie lors de ces manifestations. Si par la suite il y a eu un accord du mois de de certainement juillet 2013 pour dire que maintenant Baye Max Sabaly va organiser les élections législatives, j'ai préféré m'abstenir parce que c'est comme si ceux qui étaient morts étaient morts pour rien. Et par conséquent, j'ai dit je ne peux pas accepter de figurer sur cette liste. Mais je savais aussi que derrière, c'était un piège. C'était un piège pour que je dise, je veux être dans la liste. Et comme la cour d'assises était en vue, lorsque Bah Oury dit il veut être en deuxième position de la liste, et 2 semaines après, il est condamné à la réclusion criminelle à perpétuité, on dit, ah, on ne peut pas, comme il est condamné, maintenant c'est fini. Il ne peut pas être dans la liste. Et politiquement, je me serais retrouvé en porte-à-faux parce que tout ce que j'allais dire par la suite allait tomber à l'eau. Donc, il parle parce qu'il n'a pas pu être député. Oui ou non ? C'est ça qu'on allait dire. Il est frustré parce qu'il n'a pas pu être député, c'est tout. Donc, ce n'est pas parce qu'il est contre la manière de faire et contre ce qui a été fait. Donc, c'est pour vous dire que lorsque je n'ai pas été consulté, à part ça, pour me mettre dans une situation de piège. Un. Deuxièmement, vous avez posé, où est Alassane ? Et au niveau des dépenses, mon épouse et mes enfants sont partis au lendemain du 28 septembre 2009, c'est-à-dire le 1er octobre 2009. Vous savez que j'étais le président de la commission d'organisation de la manifestation du 28 septembre 2009. Quand il y a, après la tragédie, j'ai estimé que je suis responsable seulement de ma vie. Je n'ai pas le droit de disposer de la vie de ma famille. Je leur dis, vous partez. Moi, je reste. Et je suis resté. 1er octobre 2009. Mois de juillet 2011, ce qui est arrivé par rapport à l'affaire que vous savez, j'ai pu sortir et j'ai pu rejoindre ma famille. J'ai cinq gosses. Il y avait ma belle-sœur, mon épouse et maintenant moi-même. Si je dis que l'UFDG de manière régulière m'a aidé, j'aurais dit non. Si de temps en temps, lorsque des amis insistent pour dire que le parti ne peut pas rester comme ça, sans au moins aider Bah Oury et sa famille à payer le loyer, pendant quelque temps, 1 mois, 2 mois, 3 mois, ils ont fait le geste. Dès qu'on a des désaccords, ils arrêtent. Je vais dire à tous ces gens-là qui voulaient qu'il y ait une négociation, je dis, je ne réclame à personne de l'argent. J'ai des relations politiques, pas des relations financières avec qui que ce soit. Maintenant, si certains veulent aider Bah Oury dans ce contexte de traversée du désert, tant mieux. Mais de manière systématique, ça n'a jamais été fait. Vous n'avez jamais reçu 2000 dollars par mois en France ? Combien de temps ? 2000 dollars durant votre exil. Si je calcule pendant 5 ans, pendant 5 ans, pendant 5 ans d'exil, je peux calculer que la totalité de ce que j'ai pu recevoir, ça fait à peine 30 000 euros pendant 5 ans. Donc, c'est pour vous donner une information. Mi faalaaka fende. Goonga on ko goonga. Si ko ɗun ɗon wurnaynoo lan, surra lan, harayno on tigi. Monsieur Bah Oury, s'il vous plaît, en tant que journaliste, je pense que c'est en désaccord avec la déontologie du métier. Je pense qu'on va suspendre un peu ce débat. Voilà, nous allons continuer avec d'autres intervenants, s'il vous plaît. Et il avait une autre question, non ? Je veux qu'on continue, s'il vous plaît. Bon. Il ne faut pas avoir l'air de... Pas de question tabou. Il n'y a pas de tabou. D'accord. Monsieur, vous pouvez... Non. D'accord, il n'y a pas de problème. Posez votre question. Ah, c'était Ma dernière question. Ah bon, je croyais qu'il avait des questions qu'il avait posées, donc c'est une... Ah non. Ma dernière question. Laisse-le terminer. C'est pas grave. Ma dernière question, il fait nuit, je comprends. Ouais. Une fois, vous avez reçu une valise de vêtements, de vestes, de toutes sortes de chaussures en France, au nom de l'UFDG. Ça, c'est faux. Jamais. Que je comprends. Voilà, il faut ces éclaircissements-là, s'il vous plaît. Donc, c'est compris. Voilà, je sais que, et c'est pourquoi j'ai voulu stopper, interrompre cette intervention, mesdames et messieurs. Et merci à monsieur Baouri pour cette intervention, mais on voudrait que quand vous répondez aux questions, et que vous briefez un peu en pulaar, c'est très important. D'accord. Nous sommes dans une communauté où cette langue domine. On va continuer avec monsieur Bamamadou Afizio, s'il vous plaît. Monsieur Bamamadou Afizio, votre question. Haray, d'abord, première question, mi wi'ude monsieur Baouri. Merci, on jaaraama. On mi faala on lanndaade, ouais, question ji. Ko d'abord ko wi'uɗon jooni wondema à l'UFDG on yaltina. Naa no yaltani hoore mum. Min faala anndu ko sabu honɗum. Ni tuma bonno maa ko honno ko yaltina l'UFDG, tawi wonaa no yaltina. Bon. Voilà. Ɗum ɗon on, si mi jonni ko mi miijii kon, haray ko senngo wooto. Mais mi sikki ko ɓuri moƴƴude, lannde innuɓe Baouri yaltinaama, fii honɗum ɓe yaltini Baouri ko parti, ɓayti ko ɗum ɗon ɓe wowli, ko ɗum ɗon ɓurata laaɓude. Pourquoi cette question? Ono minen no inna na kam. Donc, ono minen no inna yaltina. Wonaa kam yaltina. Ɗon kay ko ɗon mi lanndi. Ok. Maintenant, le 4 février, le 4 février 2016, à 20 heures, au moment où j'étais chez moi, le 4 février 2016 à 20 heures, ils ont fait un communiqué pour dire que Baouri est exclu de l'UFDG. Donc c'est eux qui ont fait le communiqué. Et c'est signé président de l'UFDG. Donc c'est la décision vient de lui. Ok. Voilà, je pense que vous êtes satisfait. Et après, nous avons monsieur Boubacar Palé Diallo. Ok, c'est mon confrère. Je quitte ma peau de journaliste média, voilà. Je viens dans ma peau de, voilà, de militant, si vous voulez, de citoyen guinéen. Monsieur Baouri, je reviens d'abord sur la question de mon frère, c'est très important. Vous avez dit tout à l'heure que vous avez été, si vous voulez, renvoyé, hein, je préfère le mot, exclu, voilà, vous avez été exclu. Je voulais pas employer le mot exclu parce que je sais ce que ça veut dire. Quand on est exclu d'un domaine, d'un mouvement, je pense que c'est trop dit, parce qu'il faut préalablement avoir des méthodes, des lois, des procédures pour remettre la personne dans le mouvement, si j'ai bien compris, hein. Voilà, c'est pourquoi j'ai pas voulu utiliser le mot exclu. Tout à l'heure, je pense qu'il y a une contradiction entre le dire et le faire. Vous avez dit que vous avez été exclu du mouvement. Et aujourd'hui, vous avez dit que vous êtes dans le mouvement. Pensez-vous pas que vous êtes entre l'enclume et le marteau, s'il vous plaît ? Ça, c'est ma première question. Monsieur va répondre à ma place. J'aurais voulu que monsieur Baouri, ah, allez-y. Laissez-moi aller, parce que je suis un témoin oculaire. Moi qui suis là, je me nomme Diallo Mamadou Bailo. Je suis le secrétaire à l'information et à la communication du Comité national des jeunes, élu par le congrès de 2015. Donc j'ai la légitimité de parler de l'UFDG. On accee hakke, mi arno ɗo hari miɗo ɗaɓɓude laamu. Si mi ƴetti micro on, haray taw ko mi jarnu ɓe lamminnooɓe lan fii commune on. Mi arno ɗo, mi jaɓɓa fota, jamaa on kadi wakkili, yehi liɓani lan bulletinji mun ɗin ko urne. E ngal ballal ɗon waɗi mi naati ko commune, haray mi wonanay on ton keriwun. No ɓe holliri ni, kala maapundeeji men ley gaa hiɗe waawi ɗen ɗodude. Min kadi mi waaway ɗi hollude ko dental, si commune on tummbondiri, mi hollay quartier secteur 3 on hino ko ɓe hatondini kon, hino ko ɓe faalaa kon. E hino ko kadi ko ɓe mankiri kon. Donc haray si hewtii ɗon, mi jarnay on fota, wanaa seeɗa. Haray on teddinii lan, yo Alla teddin on. Jaabagol question monsieur Bari on, on accee hakke. Ko monsieur Ba arti ko exil maɓɓe, ɲande ɓe innata ɓe yaltinaama UFDG, min Baylo, hari miɗo ko maɓɓe. J'étais avec un de mes amis, Hamid. Hari artiste ɓen kadi, ko wonnoo mi yaani nden ɲande ɗoo woo ko gooto, ɓe annduɗen ɓen ko Lama Sidibé. Heddiiɓe artiste ɓe wonnoo ɓe annduɗon yimani UFDG ɓen fof, hari no ton nden ɲande. Ɓe ari innugol ɓe aani, parce que ɓe waawataa wonde ɓe yi'a koye njane ɗiɗi ɗen ko hoore parti no lurri, haray ɓe faala yo ɓe nantondir, ɓe yaha yaadu labaandu fii yo UFDG ɓanto. Monsieur Ba jaabii ɓe, ɓe yaano ko coordination, ɓe ɗenɗodi e maɓɓe, nuliiɓe e bureau exécutif on, haray ɓe ley konngol mawɓe Fuuta ɓen, ɗum woni coordination on, Alhaji Sayku Yaya en. Ɓe jaabii ɗum, ɓen artiste ɓe arnooɓe, ɓe inni si kamɓe si ko telen maɓɓe bonirta, bonata. Parce que ɓe tawa e yanngiiɓe fii yo parti on wuuru, ɓe tawa e jippintiniiɓe fii yo parti on wonu ko woni ɗoo hannde. Donc ɓe tawetaake e tawregol innugol ko bonnay ko ɓe jogiti jibi ko ɓe suka. Neeɓaani ɓay journaliste ɓe e artiste ɓe weltike yalti, Billo le faux, buy e mon no anndi mo. Billo nanngi lan junngo ngon inni, "Badiar, hannde si mi hooti, mi ɗaanoto." Parce que ari balɗe buy mi alaa ɗaanaade. Mi nani kadi Binta Laali no wowlira non, "Hannde si mi hooti, mi ɗaanoto." Woni ɗon 15 minutes après, journaliste jo Guinée Matin ari tawi men, inni, "A, miɗo ari ƴettugol réaction Bawuri on." Ɓe yaltinii mo UFDG. Ɓe inni, "A, menen men nanaali ɗum non. Menen ko men anndi o holli e vendredi, maɓɓe inni yo yahu ko dental on." Anndi bureau exécutif UFDG on ko vendredi watta. Assemblée générale on waɗa samedi. Bureau exécutif on ko ɗon responsable ɓe ɓen fottata yewtida fii ko wooletee kon janngo. E yewtida kadi fii ngurndan parti on. O inni mi yahay, min na mi arti, mi watti hoore an e sookeeje maɓɓe, haray golle ɗen ko golle men, en golliday en fof. On faami? Woni non non ɓay on journaliste jo wowli ɗum, menen men inni men nanaani. Après o yehi o yiidi e monsieur Ba. Monsieur Ba inni c'est sa première nouvelle, donc o waawataa waɗde réaction. Ko jooni min ko an mi naniri, donc mi waawataa réagir. On faami? Kono no saa'i on feƴƴirta non, réseaux sociaux ji ɗin relayi communiqué on hay no winndira non. Ko conseil politique on yaltini ɓe. E nder non texte ji UFDG ɗin, conseil politique ko naa organe décisionnel, ko organe consultatif. C'est-à-dire kamɓe ko si bureau exécutif on décidi, jonna ɓe décision on, ɓe tawre e exécutugol ngol. Kamɓe on ɓe waawataa suspendude. On faami ka? Donc, ko ɗum ɗon waɗi ɓe inni ɓe yalta UFDG. Ɓe yaltina UFDG. Haa hannde non goɗɗo nanaani Monsieur Ba no inna min mi woni président parti keso, maa mi woni président UFDG. E radiooji ɗi nan non Monsieur Ba no wola ɗin fof, je suis le premier vice-président de l'UFDG. Jamais il n'a revendiqué la fonction du président et jamais il n'a revendiqué l'appartenance à une autre organisation qui n'est l'UFDG. Ou bien vous avez entendu, vous? Le Renouveau, c'est un mouvement politique. Le Renouveau, ce n'est pas un parti politique. Moi qui suis là, je suis de l'UFDG, j'ai commencé par ça. J'ai dit, je suis le secrétaire à l'information et à la communication du Comité national des jeunes. Je suis aujourd'hui élu avec le Renouveau à la commune de Ratoma, en tant qu'indépendant. Si c'était un parti politique, on n'avait pas besoin d'être indépendant. On allait partir sous la bannière de notre parti. Mais ici, c'est une liste indépendante. Et c'est admis dans un pays qu'on organise des mouvements politiques pour appuyer les structures politiques. Macron est venu avec un mouvement politique au pouvoir. Est-ce que c'est clair? Donc voilà, pour ne pas créer d'autres problèmes. Le problème est au niveau de la justice. Et la justice avait donné raison à monsieur Ba. Et quand monsieur Ba a eu raison, qui a interjeté appel ? C'est les cadres de l'UFDG qui ont interjeté appel pour dire qu'ils n'acceptent pas la décision de la Cour et que eux, ils préfèrent qu'on casse cette... Si je peux me permettre, s'il vous plaît, oui, je pense qu'on est taxé par le temps. Oui, bien sûr. S'il vous plaît. Oui. Vous avez dit que on peut revenir à travers un mouvement pour rentrer dans le jeu, si j'ai bien compris, n'est-ce pas ? Et vous avez pris l'exemple de Emmanuel Macron. On est d'accord, on est sûr. Je dis que le mouvement, le renouveau, c'est un mouvement politique. Un mouvement politique. Un mouvement politique, oui. Quel est l'objectif de ce mouvement ? L'objectif de ce mouvement, c'est d'appuyer tout parti politique. Le jour où, par exemple, nous participons à des consultations où les mouvements politiques ne peuvent pas y aller comme les communales, d'appuyer le parti là où le renouveau semble se retrouver, où nous retrouvons nos idées, notre vision et notre ambition. C'est aussi simple que ça. Je pense, je sais que c'est simple, mais pour moi, c'est une ambiguïté, c'est compliqué. Aujourd'hui, s'il vous plaît, excusez-moi, s'il vous plaît. Aujourd'hui, oui, vous pensez, je le dis, hein, je parle en tant que citoyen, je parle pas en tant que journaliste, voilà. Oui. Je dis, pourquoi, si réellement monsieur Bah Oury aujourd'hui est dans l'UFDG, oui, et dans le parti de l'UFDG, eh bien, pourquoi avoir créé un mouvement ? Vous avez dit tout simplement, oui, vous avez dit tout simplement parce que il veut simplement s'implanter. Monsieur Bah Oury, ne vous dérangez pas, hein. Ne vous dérangez pas, s'il vous plaît. Laissez-moi, laissez-moi, s'il vous plaît. Écoutez, je n'ai pas encore fini, laissez-moi finir, s'il vous plaît. Allez-y, allez-y. Voilà. Vous avez parlé l'exemple, vous avez donné l'exemple sur Emmanuel Macron. Oui. J'ai toutes les informations d'Emmanuel Macron et pour vous dire, Emmanuel Macron n'a jamais apparu sur la chaîne politique, n'est-ce pas ? Et aujourd'hui, monsieur Bah Oury est le plus vieux politicien de la Guinée. Vous ne pouvez pas nier cela, n'est-ce pas ? Je suis gosse, je suis de 1993, mais j'ai un peu parcouru les archives de la Guinée. Et je sais de quoi je parle, évidemment. Aujourd'hui, si réellement ce monsieur Bah Oury qui se dit partisan, vice-président de l'UFDG, pourquoi avoir créé un mouvement politique ? Monsieur Ba, c'est une icône, tu viens de le dire, c'est une icône politique. Depuis les premières heures, hein, de l'existence des mouvements politiques dans ce pays, je l'ai dit. Même dans la clandestinité, il a animé un parti clandestinement. Maintenant, revenir sur le renouveau. Monsieur Ba ne peut pas exister sans un mouvement politique, connaissant son parcours politique. Il faut rassembler au-delà de l'UFDG. Et l'ambition, nous, au niveau du renouveau, nous ambitionnons de rassembler tous les Guinéens pour faire de la Guinée une Guinée unie dans sa diversité démocratique. C'est fondamental. Nous ne revendiquons pas une... Bien sûr, moi qui suis là, je suis Peul. Mais dans le cadre politique, je me sens guinéen. Et c'est ce que nous voulons cultiver en nous, une culture de la guinéenneté. C'est fondamental pour avancer. Dans ce pays, nous sommes malades de nos politiques qui pensent que c'est une région ou une ethnie qui peuvent leur élire comme président de la République. C'est pas faisable dans ce pays. Nous devons nous dépasser et nous devons aller au-delà des communautés. Pour finir. Nous allons parler de la communauté nationale pour sortir de cette crise que nous vivons actuellement. Pour finir, monsieur Badia, oui. Vous êtes d'accord avec l'affirmation qui dit qu'aujourd'hui l'Afrique a besoin des institutions fortes et non des hommes forts ? Bien sûr que oui. Alors, comment expliquez-vous cette phrase ? Mais bon, moi je dirais oui et non. Parce que pour avoir une institution forte, il faut avoir un homme fort pour incarner les valeurs de l'institution. C'est fondamental. Voilà, il faut des ressources humaines bien formées et très, très bien épanouies pour pouvoir asseoir le pouvoir des institutions. C'est fondamental. Est-ce que je me suis fait comprendre ? Donc, monsieur Bah Oury, étant ce qu'il est, étant un homme politique et démocratique depuis belle lurette, il ne peut pas mourir politiquement parce que tout simplement, des hommes et des femmes se sont assis en tant que copains pour dire qu'il est exclu de l'UFDG. Étant légaliste, il l'a accepté et il attend que la justice lui rétablisse dans ses droits. C'est aussi simple que ça. D'accord, je crois que là, c'est compris. Il pouvait peut-être incidenter, mais il l'a pas fait. D'accord. Pour le bonheur des Guinéens. Merci. Et pour le bonheur des militants de l'UFDG. D'accord. Merci, merci pour votre éclaircissement. Nous allons donner la parole maintenant aux femmes. Il y a une fille que j'apprécie beaucoup parce que c'est l'unique fille qui a eu le courage de demander la parole. Elle s'appelle mademoiselle Barry Assiatou. On jaaraama, jamaa julɓe. Ko Assiatou winnetee, Assiatou Bari. Ko quartier ɗo mi hoɗi. Question mo mi faala ma ado question an o. Na remercie Monsieur Baouri ko addi ɓe kon ko quartier ɗo. Ah, mi weltanii ɓe. Question an on ko fii o ko président jon Graciani on kon ko artiri on kon. Ko honɗum woni e ɓaawo ɗum? Ko honɗum waɗi haa o Graciani on artu ɗon? Parce que goɗɗo waɗirtaa huunde fii waɗugol nde tun. No woodi ko waɗi ɓaawo ɗum. Merci. Voilà. Pourquoi on a gracié Monsieur Baouri? Pourquoi? Bien, a jaaraama. Hiɗon maanditi élection présidentielle 2015, n'est-ce pas, Ceerno Boobo? Bimbi mum, woɓɓe inni wonnooɓe candidat, ɓe inni yo jamaa on yaltu, mayɗo woo ko Alla hoddiri yo maayu. Ɗum ɗon on nani? Ɓayti mi nanii ɗum ɗon, e hilan anndi ko honɗum mi waajinoo mo. Haa wo, président Alpha Condé, dès le premier tour, il va gagner. Donc, ɓe jaɓi yaade élection on. Hiɓe anndunoo ko habbii ɓe. Weetaali tun ɓe inna yo yimɓe ɓen yaltu hara mayɗo woo ko Alla hoddiri yo maayu.